Mon alcool, ma mère. Il y a Serge, le voisin, Thierry, le fils de Ginette, qui va arrêter de boire. Ginette, l'alcoolique notoire. Ségolène, la mère aristocrate. Chantal, la mère combattante qui lutte contre l'alcool. Et les filles de Ségolène. L'histoire de trois femmes, dont l'histoire de ma mère, celle qui boit de raison et de faim, car son raisin se transforme en élixir de jouvence, dans les jouissances d'un bordeaux rouge de sang et d'eau. Thierry, le fils de Ginette, voit les déboires d'une France dans un alcoolisme notoire où lutte rime avec conviction. L'histoire de Chantal, l'activiste de la lutte contre l'alcool. Et la fin de ces histoires, Ségolène, l'aristocrate, où le vin rime avec allégresse et finesse dans un Dom Pérignon sans oignon. La fin de l'histoire sera mon alcool, ma mère, écrit par Jackie Bailey. Jackie Bailey se saoule de raison dans un livre autobiographique fictionnel. D'après ses souvenirs d'enfance et de voisinage, dans une France d'alcool et de perdition. Si je dois mourir, que le sang du Bordeaux coule comme un Beaujolais nouveau dans les livres d'un débarqué de soif et d'insuffisance. L'histoire d'une lutte, un texte de boisson. Un débit, un dépit. Luttons contre ce fléau qui tue en silence nos populations. L'alcool n'est pas de l'eau, c'est ma famille. Mon alcool, ma mère. Un livre de Jackie Bailey. Aux éditions L'Harmattan Paris.